Un émouchet et un corbeau se poursuivaient à coups de bec, sauvagement. On entendait chanter une alouette qui bougeait à peine. C'était dimanche. Par-dessus les sacs à terre, on pouvait voir les tranchées allemandes. Deux lianes minces, l'une de terre brune, l'autre de marne blanche. Les champs dévastés avaient des airs de terrain vague, avec leurs meules en ruine et leurs javelles culbutées. Sur le bord d'un chemin, une faucheuse abandonnée dressait ses longs bras désœuvrés. La tranchée flânait. On se promenait dans les boyaux comme dans les rues d'une petite ville dont chaque coin vous est familier. Et l'on faisait la causette à l'entrée des gourbis. Sur leurs abris, les camarades bricolaient. Le petit Belin mettait le sien à sa mesure, taillant un trou pour sa bougie, un deuxième pour son quart, et un autre plus grand pour y glisser ses pieds. Bréval écrivait à sa femme, et Brooke dormait, son seul plaisir entre deux soupes. Fouillard, accroupi, finissait une boîte de singe qu'il prenait par grosses bouchées entre son couteau verdi et son pouce terreux. Gilbert le regardait de côté. Il n'aimait pas cet être chétif et sale. Tout le dégoûtait. Sa voix, ses yeux rouges, et jusqu'à son éternel fichu de laine, dont pantaient les pompons crasseux. Ils couchaient tous les deux dans le même trou, serrés, rein contre rein, et c'est surtout pour cela qu'il l'exécrait. Pourtant, le nouveau s'était accoutumé assez vite à notre vie brutale. Il savait à présent laver son assiette avec une poignée d'herbe. Il commençait à boire notre pinard avec plaisir et n'avait plus honte de faire ses besoins devant les autres. Tu te fais, gars, tu te fais, constatait Bréval avec satisfaction. Vautré sur la paille pourrie de sa niche, Sulfard somnolait, ne laissant couler qu'une mince bande de lumière.